Sarong beses mga pangga, naglalako da si Bornok mga tugang, ang pigtitinda niya itong puto tsaka tinapay. Oh. Habang nagrarayo da mga pangga, pabilis da ang pigkukuraho niya. Ay baga pag nasasanay ba kita kan mga sinasabi ta, habang naghahaloy, nagkakaskas baga na ang pagbigkas ta, nagbibilis ang pagbanggita. Halimbawa, puto tinapay, barakal na kamo. Habang nagrarayo da mga pangga, medyo nagbibilis. Mga sarong kilometro gad ang distansya, nag-angkorahaw niya na mga nakapass forward na daa. Puto tinapay. Mga 2 kilometro da sinilakaw ni Bornok mga pangga, talagang sobrang kaskas na kang pigkukurahaw. Ingo niya daang pigkukurahaw niya na. Iba na, one word na. Pinaghalo na, pinagsalak na si puto tinapay tsaka puto tinapay, naging ng kunya na, iba na nga din. Sumunod na daw naman mga pangga, piglalako na naman ni Bornok, kunya naman, balot. Yan, marangal na trabaho. Yan, mas maray ito na maigwakan trabaho kaysa duman sa mga hugakon dyan. Sa mga hugakon. Sa mga kalalakihan, delikado man na maistakman pag nagtitinda. No. Takon mapahapit iyan sa bulangan, ay sa mga tinitindang balot kaya baka pagkaaga, Pangatulong aldaw, si pigbebenta na naman ni Bornok, mga tugang, itong appliances na vacuum cleaner. Sa mga din nakakaaram kan vacuum cleaner, iyo po yan, so appliances sarong na panghigop nin mga alpog, itong dikuryente bagayan, maribukon da ang mga tugang si Bornok habang naglalako ka ito, talagang sige da ang kurahaw, vacuum cleaner kamo dyan, panglinig, barakal na tabi kamo, baratuho na sana kundi barakalon, iapon ko ini. Barakal na tabi kamo ni palinig, vacuum cleaner, panglinig ini sa sendo mga harong pwedeng relinigan ang sendo mga may itom na mga budhi. Asin pwede man kanilinigan ang sendo mga kasalan sa buhay. Ano kaya na mga sales agent talaga mga pangga, talagang very persuasive yan. Yugoon mo pang vacuum cleaner, pwede daan panglinig sa mga may itom ang budhi. Hunaon mo. Si Pai Goryo da mga pangga duman sa harong niya ay naalimpungatan da, tama lang maribukon ba sa luwas. Bukas ang daan ni Pai Goryo sa pintuan niya mga pangakang harong, lumaog da duman si Bornok, may daradarang vacuum cleaner. Inapon da sarong supot da mga pangga na iput kang manok, pasintabi po pig apon da duman sa salog kan harong ni Pai Goryo. Sabi ni Bornok, Pai Goryo, iyan pig arapon ko yan sa salog buk. Kayang-kaya yan linigon kaining vacuum cleaner na ini sa laog kan 3 minuto. Kung day yan malinig kang vacuum cleaner na ini, didilaan ko. Tumaram na mga tugang si Pai Goryo. No. Ay ngunyan pa sa nanonoy, Bornok, puunan mo na pagdila kan mga ipot na yan, hata, brand out ngunya. May power interruption baga. Puunan mo na pagdila.